Kopi FM, selamat pagi kemerang, apa kabar? Bersama dengan saya Nera Kikiba di jam yang pertama. Dan hari ini hari Rabu sudah bersamaan dengan 29 Jun. Yes. Dan hari ini sebenarnya bersempena dengan Global Wellness Day ataupun Hari Kesejahteraan Global yang disambut pada 11 Jun 2022 pada beberapa minggu yang lepas. Dan hari ini Nera membawa seorang pakar, yaitu Sharon Sharmini R. Mohan, dan Nera mau perkenalkan sedikit biografi ringkas Sharmini, yaitu beliau adalah pakar psikologi klinikal kelulusan dari The University of Nottingham dan kampus Malaysia dengan ijazah sarjana muda sains dengan kepujian dalam psikologi dan neuroscience kognitif. Dan Sharon juga kemudiannya memperoleh sarjana psikologi klinikal di University HELP. Dan untuk ketahui selanjutnya, kita akan bercerita dengan si Sharon dan beliau juga akan kongsikan pengalaman tentang topik yang kita bawa pada hari ini, iaitu kesejahteraan minda anda penting. Dan tidak lupa juga, Nera juga turut menjemput seorang belia untuk kongsikan pengalaman dan pengetahuan beliau dalam perspektif seorang belia berkaitan topik hari ini. Dan beliau adalah orang muda yang mempunyai idea, kreativiti dan tenaga yang kuat untuk membentuk persekitaran kehidupan yang baik. Dan oleh sebab itu, Nera mau mengambil kiralah pendapat yang akan disuarakan oleh suara belia. Bersama-sama dengan kita pada hari ini adalah Russell Ronnie. Dan Nera mau kasih share sedikit lah latar belakang. Russell adalah berusia 26 tahun yang dilahirkan di dan dibesarkan di Tambunan. Wow, sama kamu kita nih Russell. Dan selepas menamatkan pengajian A-level dalam asasi pengajaran bahasa Inggris, mempunyai bahasa kedua TESL di Universiti Teknologi Mara, UiTM Alor Gajah, dan beliau juga meneruskan pengajian dan memperoleh ijazah sarjana muda dengan kepujian dalam komunikasi massa di UiTM Shah Alam, dan kemudiannya bekerja dengan sebuah NGO sebagai pegawai program yang menangani isu-isu di kalangan belia, keluarga dan kanak-kanak di Sabah. Nanti kita akan berkongsi lagi dengan lebih dekat bersama dengan Sharon dan juga Russell. Dan untuk pengetahuan semua, Global Wellness Day ataupun Hari Kesejahteraan Global ini merupakan hari untuk membawa dan mengajak semua orang untuk mengamalkan cara hidup sehat bagi mencapai kesejahteraan hidup yang baik dari segi fizikal dan juga mental. Seperti yang dialami oleh kebanyakan orang di luar sana, ramai di antara kita yang sibukkan dengan kehidupan seharian disebabkan pekerjaan, keluarga, dan masalah yang dihadapi sampai kita lupa nih mau bagi masa untuk diri kita sendiri kan, untuk kasih rehat dari kesibukan, apalagi dari segi kita punya mental, physical kita dan emosi kita. Dalam arti kata yang lain, kita kurang menjaga kesejahteraan hidup kita yang sekaligus memberi impak kepada kesehatan mental diri sendiri. Dan oleh itu hari ini kita akan bincang pasal topik kesejahteraan minda anda penting. Dan untuk pengetahuan kamu orang, kita ada dua bahagian sebenarnya untuk topik pada hari ini. Yang pertama, kesehatan mental dan dia punya impak secara menyeluruh. Dan yang kedua, cabaran dalam menormalisasikan isu kesehatan mental dalam kalangan masyarakat. Dan kita akan berkenal-kenal lagi sama kita punya tetamu pada hari ini. Banyak kita mau kasih kongsi sebenarnya. Kita ada dulu seketika, Kopi FM, kita juga ini. Hai kamu orang, selamat pagi dan masih lagi di sini bersama dengan saya Nera, dan kita ada tetamu khas pada hari ini yaitu Sharon Sharmini R. Mohan, dan juga kita ada Russell Ronnie. Dan untuk pengetahuan kamu orang, Sharon Sharmini adalah pakar psikologi klinikal dan Russell Ronnie adalah wakil belia untuk kita punya topik yang menarik pada hari ini yang bertajuk kesejahteraan minda anda penting. Dan apa kabar Sharon sama si Russell? Oke kah juga kamu orang?
Hai Nera, okay ba? Hai. Rasul sihat? Okay. Sehat. Yeah. Thank you so much kamu orang pada hari ini. Mesti ini pun actually first time kita ada topik yang macam ni kan, dan juga first time kamu juga akan interview untuk radio. Yeah, bagi saya first time. Sama juga lah first time. First time. Dan kita punya topik pun menarik juga pada hari ini, kesejahteraan minda anda penting. Sebenarnya kita ada dua bahagian macam ni Rasul kasih share sama kamu orang tadi itu kan. Yang pertama kesihatan mental dan impaknya secara menyeluruh. So kita mau fokus dulu dengan bahagian satu ini, dan untuk anda semua di luar sana, boleh kongsikan kita punya temu ramah pada hari ini kepada kawan-kawan dan juga family kamu orang. Dan untuk kita punya soalan yang pertama berkenaan kita punya topik iaitu kesejahteraan minda anda penting. Untuk bahagian satu, kesihatan mental dan dia punya impak secara menyeluruh. Soalan yang pertama ini definisi dan faktor yang mempengaruhi kesihatan mental. Kesejahteraan hidup berkait rapat dengan kesihatan mental. Tanpa kesihatan mental yang baik, seseorang itu tidak dapat mencapai kesejahteraan hidup yang baik. Jadi pada pendapat Cik Sharon lah kan, apa yang dimaksudkan dengan kesihatan mental dan apa yang mempengaruhi tahap kesihatan mental seseorang secara umum? Okay, kita punya kesihatan mental ni dia merangkumi kita punya kesihatan emosi, psikologi dan sosial kita. Jadi kita punya kesihatan mental dia mempengaruhi cara kita berfikir, cara kita merasa dan cara kita bertindak lah. Jadi kalau kita ikut definisi World Health Organization, kesihatan mental didefinisikan sebagai keadaan kesejahteraan di mana kita sedar akan kepunyaan diri sendiri, dapat mengatasi tekanan atau stres normal kehidupan, dapat bekerja dengan produktif dan paling akhir sekali dapat memberi sumbangan kepada komuniti. Dan di sini harus kita sedar siapa-siapa yang ada minda atau otak tu maksudnya kita ada kesihatan mental. Jadi saya mau semua orang start berfikir kalau kamu ada minda maksudnya saya perlu menjaga kesihatan mental saya lah begitu. Dan untuk soalan kedua pula, apakah faktor yang mempengaruhi tahap kesihatan mental seseorang? Ada beberapa faktor yang kita boleh nampak. Contohnya faktor pertama adalah faktor biologi. Kita tengok genetik individu itu, kalau ada kecacatan atau kecederaan pada otak individu itu. Kedua pula ada faktor psikologi dan alam sekitar. Contohnya pengabaian atau kejadian yang memberikan tekanan seperti kematian orang atau penceraian ataupun penyalahgunaan bahan juga boleh membawa kepada penyakit mental. Dan paling last kita mau tengok juga jumlah tekanan dan stres yang seseorang itu ada. Jadi kalau kita ada tekanan stres yang tinggi, dia boleh memberi kesan kepada kesihatan mental kita. Jadi kalau kita tengok definisi kesihatan mental, kadang-kadang faktor-faktor ini dia menyebabkan masalah penyakit mental kalau kita gabungkan faktor-faktor ni lah. Kalau kerja berat pun yang orang bilang memberikan stres yang tinggi boleh juga mempengaruhi mental kan? Yes, dia boleh masuk dalam penyebab kenapa kita boleh mendapat penyakit mental ini. Okay, terima kasih Sharon. Dan bagaimana pula sama si Russell ini? Apa maksud kesihatan mental pada pandangan Russell dan apa yang mempengaruhi tahap kesihatan kamu sebagai seorang belia lah? Sebagai seorang belia lah kan. Okay, bagi pendapat saya sebagai orang belia, jadi saya rasa macam si Sharon tadi sudah share maksud kesihatan mental, definisi World Health Organization kan. Tapi mungkin saya boleh tambah juga dari segi belia lah. Mengikut data World Health Organization, orang yang berumur 15 hingga 19, dorang puncak kematian di antara belia dalam umur 15 hingga ke 19 dia nombor 2. Nombor 2 tertinggi di dunia. Jadi sini kita beritahu yang saya rasa kita semua pun tahu, dan yang belia sebenarnya dorang punya otak kan masih membesar bah. Terutama sekali yang 15 dan ke atas itu. Tapi saya boleh cakap yang belia kalau di Malaysia umur between 15 hingga 30 dia bilang lah, mengikut akta belia Malaysia. Jadi itulah dia memang sangat sensitif. Jadi macam Sharon cakap tadi perlu ada
persekitaran yang sangat baik untuk kesehatan mental yang sangat baik. Kalau tidak, dia akan menjejaskan kesehatan mental sampai dewasa, dari belia sampai dewasa. Amin sampai yang umur atas 30 lah. Ya, jadi tapi kalau bagi faktor-faktor yang mempengaruhi lah bagi perspektif saya sebagai seorang belia, saya rasa yang paling besar ialah memang saya rasa social ya. Dari segi kawan-kawan, keluarga, expectation. Terutama sekali yang paling interesting di sini ialah macam mana kita mau tengok belia yang di bandar dan juga belia yang di kampung. Sebab di Sabah ni kebanyakan yang di kawasan luar bandar. Yang bandar ialah Kota Kinabalu dan juga ada bandar lain juga Tawau semua. Tapi yang saya mau cakap di sini banyak expectation terhadap orang-orang yang di luar belia yang di luar bandar. Terpaksa yang belia berpindah ke Kota Kinabalu untuk mencari kerja, lepas tu orang mencari peluang pekerjaan. Tapi dalam masa yang sama ekonomi negara kita disebabkan itu inflasi, disebabkan COVID-19, pandemik. Jadi banyak benda lah. Jadi sebagai seorang belia, faktor dia ialah itu social. Tapi saya mau tambah satu lagi, yaitu budaya. Budaya pun satu juga. Jadi budayanya dia ikut tempat. Contohnya macam kalau budaya kita kuat minum, itu saya boleh cakap lah. Ya, kuat minum. Tapi ini saya bukan makasih stereotype, tapi memang boleh nampak lah. Cuma itu memang tidak salah. Cuma dia boleh mempengaruhi kita punya kesehatan mental juga kan. Cara kehidupan kita, macam mana kita konsum, kita ambil itu alkohol dalam kehidupan seharian atau setiap minggu. Dan begitulah. Ya. Saya rasa apa yang telah dikongsikan oleh Sharon dan juga Russell ini sebenarnya banyak dia punya faktor kan, sangat banyak. Dan itulah yang pentingnya untuk kita jaga kita punya kesehatan mental. Dan untuk soalan yang kedua nanti kita akan bersama dengan si Sharon dan juga Russell. Jangan pergi mana-mana. Kita berehat seketika. Kopi FM, kita juga begini. Hello kamu orang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera Kikiba. Dan kita ada tetamu yang sangat-sangat spesial pada hari ini dengan kita punya topik kesejahteraan minda anda penting, yaitu Sharon Sharmini R. Mohan. Beliau adalah pakar psikologi klinikal dari UMS, dan juga Russell Roni, wakil belia. Dan kita masih lagi di bagian 1 untuk topik kita kesejahteraan minda anda penting, yaitu kesehatan mental dan impaknya secara menyeluruh. Dan sebentar tadi mereka sudah kongsikan tentang definisi dan juga faktor yang mempengaruhi kesehatan mental. Dan untuk yang kedua pula, kepentingan menjaga kesehatan mental dan kesannya kalau kesehatan mental ini tidak dijaga. Ramai yang setujukan bahwa kesehatan mental ini orang bilang sangat penting untuk setiap individu. Tidak kisahlah yang berumur dari muda hingga lah yang ketua. Dan pada pandangan untuk Sharon lah kan, kenapa penjagaan kesehatan mental ini kan sangat penting bagi semua golongan, dan apa kesan kalau kesehatan mental seseorang ini tidak kena jaga dan impaknya kepada masyarakat pula? Okey. Jadi kenapa penjagaan kesihatan mental ini penting untuk semua golongan adalah sebab penyakit mental ni dia tidak kira mangsa. Maksudnya tidak kira apa bangsa kita, umur kita, pekerjaan kita, kita semua vulnerable untuk mendapat penyakit mental kalau kita tidak jaga. Dan apa kita sedar juga kesihatan mental ni dia adalah dinamik dan bukan statik. Apa maksud dinamik adalah dia berubah-ubah. Kadang-kadang kita okey, kadang-kadang kita tidak okey. Begitulah hidup kan. Dan untuk kasih senang lah kan, kita boleh anggap kita punya kesihatan mental ni macam tangga. Kita boleh imagine ada tangga kan. Kadang-kadang kita di bawah tangga tu. Maksudnya kesihatan mental kita tidak berapa sihat lah. Kita tidak berapa rasa macam our best self. Tapi kadang-kadang pula kita di atas tangga. Kita boleh capai whatever our goals. Kita boleh berfungsi sebagai seorang manusia, dapat capai kita punya cita-cita semua. Dan kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita di bawah.
Dan kita boleh naik turun tangga ni depending on life circumstances kita ataupun how we cope. Jadi itu yang paling penting lah. Saya mau kita tahu tiada orang ada kesihatan mental yang sangat perfect. Tiada orang selalu di atas. It's quite normal for us to be atas bawah. Dan kalau kita tidak jaga kesihatan mental lah kan, kesan kepada seseorang yang tidak menjaga kesihatan mental adalah kita mungkin ada lebih vulnerable untuk mendapat penyakit mental yang akan mengubah cara kita berfikir, cara kita rasa dan cara kita bertindak dalam kehidupan seharian kita. Dan kalau kita ada perubahan di 3 aspek ni, pemikiran, rasa dan pembuatan kita, ini mungkin akan menambah cabaran atau kesukaran kita untuk menampung atau deal with kita punya tekanan biasa ataupun deal with rutin harian kita. Kita akan literally rasa kita punya diri berubah. Saya bagi satu contoh lah. Contoh, kalau mungkin sebelum ni dalam hari biasa kita boleh buat beberapa kerja ataupun kita even boleh multitask kalau kita dalam keadaan kesihatan mental yang bagus lah. Tapi kalau kita terlalu stres atau overwhelm, apa yang kita sedar adalah kita tidak boleh buat pun satu benda. Begitulah besar impaknya kalau kita tidak jaga kita punya kesihatan mental. We literally stop functioning. Ya, betul itu. Macam juga kalau kita mau jaga kesihatan fizikal kita kan, begitu juga. Jadi, apa pendapat Russell? Kenapa penjagaan kesihatan mental ini sangat penting bagi golongan belia? Apa dia punya kesan akan berlaku kalau kesihatan mental seseorang belia ini tidak Anda jaga? Macam banyak terjawab sudah tadi itu, tapi apalah. Setelah cakap, kenapa kesihatan mental untuk belia, kenapa dia perlu sentiasa terjaga kan? Saya rasa sebab role apa tuh role dalam bahasa Melayu? Apa tuh? Watak. Peranan Ya. Peranan belia sekarang kan dia sangat penting sebab orang lah yang kami lah yang akan pergi ke masa hadapan, akan yang menjaga orang-orang Sabah, orang-orang Malaysia dan jadi the citizen of the world begitu. Jadi kalau generasi sekarang kebanyakan semua orang depressed dan saya boleh cakap most of yang belia sekarang, I think saya nampak satu data 1 in 4 memang sudah ada mental health problems lah, mental health issues, and it's a common thing sudah. Dia sangat biasa, satu kebiasaan sudah. Jadi dia sangat penting. Kenapa? Sebab itulah yang macam saya cakap tadi. Ini generasi inilah yang membawa ke hadapan. Kalau generasi ini rosak, tidak terjaga, semua terjejas, masa depan kita pun dia akan hancur. Dia tidak ketentuan sudah. Betul. Ya, jadi apa kesan dia? Jadi kesan dia mungkin itulah kalau bagi perspektif belia, dia akan terus menyambung dari generasi ke generasi macam the cycle of violence, persekitaran keganasan itu dia akan berterusan. Trauma, memori perit, ketidakstabilan emosi, semua dia akan macam Sharon share tadi, dia share pasal itu dari segi persekitaran keluarga semua. Jadi dia akan sampaikan kepada keluarga yang seterusnya dan sampai ke seterusnya. Jadi kalau bukan sekarang, lagi-lagi belia sekarang yang sudah kena expose, berbanding dengan ibu bapa kita yang tidak mungkin tidak begitu kena di expose oleh maksud mental health, vulnerability. Jadi macam sekarang kita ada internet dan kita boleh sudah terekspos. Jadi belia ni dia seumpama macam satu bridge, dia satu jambatan di antara generasi yang sebelum ini dan generasi seterusnya. Jadi belia sekarang dia punya peranan sangat penting, dan tapi dalam masa yang sama sangat berat. Sebab dorang perlu mencabar dorang punya mindset yang diturunkan oleh nenek moyang yang dulu, yang jangan kau begini, jangan kau menangis, jangan kau kau mesti kuat, kau mesti gini. Tapi dalam masa yang sama kita terima pandangan daripada yang diintroduce oleh Western people pasal mental health, itu term-term dia semua. Jadi ini jambatan sangat penting. Jadi itulah peranan belia. Itulah kenapa dia penting untuk menjaga kesehatan belia dan
kesan dia kepada generasi akan datang lah. Ya, betul itu. Perkongsian yang saya rasa, saya harap juga kan generasi-generasi muda di sana pun kan dapat, orang bilang dapat dapat dengar dan juga dapat buatlah ada tuh action dan juga jagalah itu kesehatan mental. Dan untuk soalan yang seterusnya juga kan, kalau bagi Sharon lah kan, apa langkah-langkah yang boleh diambil lah oleh seseorang untuk kasih tingkatkan lagi kesehatan mental supaya menjadi lebih baik lagi. Okay. Untuk meningkatkan kesihatan mental kan, saya rasa paling penting adalah untuk kita tingkatkan paling pertama kesedaran kita tentang apakah itu kesihatan mental. Macam Russell ada share tadi kan, bukan semua orang tahu actually apa itu kesihatan mental, dan saya rasa Russell sudah explain dengan begitu bagus perbezaan generasi dulu dan generasi sekarang. Ada perbezaan dalam pemahaman diorang tentang apa kesihatan mental ni. Jadi paling penting kesedaran tentang apakah itu kesihatan mental, dan yang kedua kita start buat refleksi diri dulu apakah tahap kesihatan mental saya. Sebab kita perlu faham juga macam kita tahu generasi dulu lain cara dorang berfikir, generasi sekarang lain dorang cara berfikir. Betul. Tapi to be fair, kita semua dalam bilik ni, saya lain cara saya berfikir, kamu lain cara kamu berfikir. Kita kena faham dulu kita semua ni individu yang berbeza. Dan ini bermaksud cara kita proses stres, cara kita faham hidup atau do your life is very different to from each other. So kita kena faham, first of all, saya punya stress level, it's a good reflection untuk kita buat setiap pagi lah. Kalau kita bangunkan, saya stres kah tidak? Apa limit stres saya? Kita buat dulu benda begitu. Dan kalau kita tidak faham apakah itu stres, atau kalau kita tidak kenal macam mana mau tahu apakah level stres kita boleh, there's a lot of ways lah sekarang kan, kita boleh Google, kita boleh buat this self-test lah begitu. Ataupun kalau tidak pasti, jumpa dengan pakar. Pakar boleh membantu lah. Tapi sebelum saya cakap pasal stres juga, saya mau kasih normalize stres juga lah. Stres adalah sesuatu yang semua orang akan melalui dalam hidup diorang. Tapi stres ni dia complicated sikit. Kita ada stres yang jangka pendek dan stres jangka panjang. Stres yang jangka pendek ni dia okay sebab dia motivate kita untuk buat sesuatu. Tapi kau bayangkan stres jangka panjang ni, maksudnya kita ada stres 2, 3, 4 bulan. Jadi kau bayangkan badan kau berapa penat banyak hormon stres dalam badan kan. Itu yang kita mau elakkan lah kalau boleh. Jadi sebab stres ni kita tidak boleh nampak pak. Orang lain tidak boleh nampak apa. Saya tidak tahu apa stres level Nera. Jadi mesti Nera sendiri yang faham dulu. Itu adalah satu langkah yang saya boleh share lah sekarang. Sangat betul yang apa yang Sharon sudah sebutkan tadi, reflection. Itu saya rasa sangat penting untuk kita semua kasih praktikan kan. Sebab kadang-kadang ni mungkin kita lupa yang buat reflection hari ini kan, lepas tu kita tidak dapat kenal lagi diri kita sendiri secara mentally lagi kan. Dan terima kasih atas perkongsian Sharon tadi itu. Dan kalau Russell juga kan mungkin kalau Russell boleh kasih share sama semua, apa langkah yang Russell buat untuk jaga tahap kesihatan mental Russell sendiri? Yang saya yang buat lah. Ya. Okay. Kalau saya kalau saya untuk mau jaga saya punya kesehatan mental kan, ini saya cakap pasal saya lah, bukan berlihat saya punya sendiri pengalaman saya lah. Apa yang saya buat ialah saya perlu terima yang kesehatan mental saya tidak berapa, sebab lepas buat reflection tadi kan yang lepas kamu cakap tu, lepas tu macam saya perlu terima yang sebenarnya saya perlu saya perlu pertolongan, ataupun yang ada mindset untuk tolong diri sendiri, yang saya perlu ditolong ataupun saya perlu buat sesuatu begitu. Jadi perlu ada tu penerimaan lah. Jadi selepas itu saya perlu start expressing. Jadi apa-apa saja saya mau express, saya mau teriak kah, menyanyi kah, creativity, melukis, pergi jogging kah, pergi hiking, apa-apa saja. Yang penting terkeluar bah itu emosi itu. Itu yang saya rasa macam banyak ini saya punya pandangan sejalan, banyak orang sekarang kan orang macam berdiam, suppress, pendam saya semua yang
yang kalau dia marah, kalau saya marah tuh orang kan macam saya diam saya begitu. Jadi macam tidak bagus. Kalau boleh terus direct cakap begitu bah. Yang kita kasih cakap tapi dalam yang sehat punya style lah. Tapi itulah dia tahu kenapa macam orang semua kan di dunia ini macam semua yang mau masing-masing so begitu. Jadi saya rasa paling penting ialah start expressing. Kalau saya lah start expressing. Lepas tu barulah start minta bantuan pergi ke kawan-kawan yang boleh dipercayai lah, keluarga yang boleh dipercayai, counseling ataupun internet, sebab kita ada internet sekarang. Jadi kalau orang tu seorang yang introvert boleh pergi cari kumpulan community, kumpulan sokongan di social media. Ada banyak di Facebook, di Twitter, di Reddit, saya tidak tahu kalau Instagram, tapi mesti ada kumpulan-kumpulan yang dorang share pengalaman dorang dan macam mana dorang cope, macam mana dorang atasi dorang punya cabaran semua. Jadi banyaklah. Paling last ialah lepas sudah okay semua, baru macam start questioning. Kenapa kesehatan mental saya terjejas? Apa saya punya root cause? Apa saya punya punca? Kenapa saya boleh begini? Adakah daripada kawan-kawan, adakah daripada keluarga, ataupun kestabilan negara, ataupun mungkin penjajahan British yang yang telah disampaikan generasi sampai sehinggalah sekarang yang saya rasa dikaitkan oleh genetik juga yang tadi itu ya. Jadi itulah start questioning, tapi itu kalau sudah stabil, sudah jangan yang terus question nanti makin stres, kan? Ya makin stres. Jadi perlu pelan-pelan. Betul itu. Dan itu salah satulah beberapa perkongsian langkah-langkah yang telah Sharon dan juga Russell kasih share tadi itu. Dan kepada kawan-kawan di sana ada lagi beberapa soalan yang Nera mau tanya, dan kita akan pergi di bahagian 2. Okey, kita ada bahagian 2 lagi nih guys. Dan kita berlus ketika Kopi FM, kita juga begini. Hai kamu orang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera, Kiki Ba, dan masih lagi bersama dengan saya kita ada Sharon dan juga Russell. Thank you so much Sharon sama Russell sebab sudi bersama dengan Nera kasih luangkan masa dan kita kongsikan kita punya sharing pada hari ini untuk kita punya topik kesejahteraan minda anda penting bahagian 1, okay, iaitu berkenaan tentang kesihatan mental dan impaknya secara menyeluruh. Okay, untuk soalan yang terakhir untuk bahagian 1 ini kan, seperti yang kamu sudah kasih share tadi, ada macam-macam langkah yang kita boleh buat untuk jaga kesehatan mental kita. Tapi masih lagi ramai di luar sana yang saya percaya sedang menghadapi masalah kesehatan mental yang disebabkan masalah peribadi dan juga kesibukan dalam pekerjaan. Ada yang disebabkan terlalu berat itu kerja sampai stres tu yang teramat sangat kan, dan juga macam-macam lagi. Dan menurut juga Sharon, apa jenis bantuan kesehatan mental yang disediakan di luar sana dan boleh disarankan kepada mereka yang sedang menghadapi masalah kesehatan mental? Okay, betul lah macam Nera cakap, saya rasa memang ramai yang sedang melalui stres sekarang tapi tidak mau share dengan orang. Jadi kalau kita sedarlah, sewaktu pandemik kan kerajaan telah mewujudkan banyak pertolongan hikmat, kita panggil dia hikmat sosial, especially yang di atas talian yang secara online. Kita ada menyediakan hikmat counselling di universiti. Jadi untuk pelajar-pelajar universiti kan selalu kita ada hikmat counselling di bawah kamu punya hal ehwal pelajar. Cuma ramai pelajar actually tidak tahu yang kita ada service counselling di under hal ehwal pelajar kamu. Dan selain itu juga ada hikmat counselling atau hikmat psikologi klinikal yang disediakan di hospital-hospital. Contohnya kalau di Sabah ada di Hospital UMS, Hospital Queen Elizabeth dan Hospital Mesra Bukit Padang. Dan saya sangat sarankan siapa yang rasa diorang stres untuk seek the first step. Try the first step of seeking help if you really feel like terlampau banyak sudah. Kalau tidak mau jalan pergi hospital, kita boleh guna platform komunikasi online. Contohnya, saya rasa nanti Russell akan share pasal talian bah di Sabah. Kita juga ada Befrienders. KKM juga sudah memperkenalkan talian-talian bantuan. Mercy pun memperkenalkan talian-talian bantuan. Semua kita boleh accessible online lah.
Betul. Semua pun di hujung jari sekarang nih kan. Oke, dan terima kasih kepada Sharon. Jadi untuk Russell pula, sebagai seorang belia, pernahkah Russell didedahkan dengan bantuan kesehatan mental yang wujud di luar sana, dan apa bantuan yang mungkin Russell boleh kasih sarankan lah bagi belia-belia di luar sana? Pernahkah Anda didedahkan dengan bantuan kesehatan mental? Kalau dulu tidak, sebab ya memang tiadalah, saya tidak tahu pun ada macam, sebab ingatkan dia mahal ataupun, dan sebab dia stigma tu benda, dia macam yang mau pergi hospital Bukit Padang begitu. Terus yang takut kan? yang orang cakap-cakap. Jadi selalunya kalau dulu lah, belia saya akan macam pergi ke agama punya tempat. Itu yang selalunya lah, pergi tempat agama, dan memang tempat yang agama tu pun kan memang kebanyakan semua belia pun pergi sana. Jadi itulah, tiada lah. Tapi lepas tu, bila yang lepas kena expose, lepas tahu benda pasal kesihatan mental, baru saya tahu yang ada befrienders pula tadi. Ada kawan ba pula, yang perkhidmatan kawan ba, dia pun diwujudkan tahun 2020 juga, sewaktu pandemik juga. Iya, jadi macam talian ba, perkhidmatan talian ba, dia menyediakan servis mereka dari 8 pagi hingga 10 malam setiap hari kecuali hari Ahad. Iya, jadi tapi kalau saya punya taktik dulu, saya akan mula-mula dengan kawan ba, dengan befrienders, tapi selain itu kadang-kadang saya akan pergi kepada kaunselor pelatih juga, sebab dia free. Sebab sebagai belia tidak duit. Jadi macam saya mencari semua jalan lah. Jadi yang saya tahu, yang sangat senang lah masa tu, saya akan kontak yang kalau mana-mana job advertisement yang di Facebook nampak orang post-post pasal itu kaunselor pelatih kan, terutamanya di UMS lah. Kadang-kadang ada juga yang online sekarang di seluruh di banyak universiti di seluruh Malaysia. Ya, jadi itu pun boleh juga salah satu lah. Tapi itulah, itu trust issue between belia sekarang. Dia susah, itulah. Ya. Betul itu. Terima kasih atas perkongsian Badi Russell dan juga Sharon untuk kita punya bahagian pertama tadi itu kan. Jangan pergi mana-mana, sebab kita akan bersama-sama dengan Sharon dan juga Russell lagi untuk bahagian yang kedua dengan topik kita pada hari ini. Kesejahteraan minda anda penting. Itu cabaran dalam menormalisasikan isu kesihatan mental dalam kalangan masyarakat. Jangan pergi mana-mana. Kopi FM, kita juga ini. Hai kamu orang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera di jam yang seterusnya, dan kita di bahagian 2 sudah, yaitu cabaran dalam menormalisasikan isu kesihatan mental dalam kalangan masyarakat, di mana topik ini yang akan dibincangkan tentang cabaran kan dalam menormalisasikan isu kesehatan mental dalam kalangan masyarakat. Seperti yang semua sudah sedia maklum, topik ini bukanlah, orang bilang mental kesehatan bukanlah sebuah topik yang biasa dibicarakan dalam kalangan masyarakat kita. Jadi kita perlu kasih jadi ini topik kesehatan mental sebagai satu topik yang biasa kita cerita-cerita dengan kita punya kawan family dalam masyarakat kita, supaya orang ramai kan mempunyai kesedaran tentang kepentingan kesehatan mental. Yang sebab tadi Sharon dan juga Russell ada sebut berkenaan tentang stigma kan. Sebab bila saya cakap pasal mental, lepas tu kesehatan mental, orang akan judge macam benda yang negatif sudah, macam inilah itulah kan. So itu yang kita sebenarnya mau menyedarkan kita punya masyarakat yang topik ini harus dibincangkan juga dengan kita punya orang sekeliling, orang yang mungkin mempunyai masalah kesehatan mental yang mungkin sukar bagi orang untuk bincangkan. Dan untuk soalan yang pertama ni kan, pada pendapat Sharon lah, kenapa topik kesehatan mental ini kan tidak selalu kena cakap, tidak selalu dibicarakan dalam kalangan masyarakat kita? Saya rasa kebanyakan rakyat Malaysia pada hari ini masih belum mendapat maklumat tentang kesihatan mental dan masih belum berapa faham lah. Dan saya rasa ini sebab kita ada salah faham, kita ada stigma dan diskriminasi terhadap orang yang mungkin mempunyai masalah kesihatan mental. Dan saya bagi satu contoh lah, masih ramai orang sekarang ingat yang masalah kesihatan mental ni
diorang ingat dia jarang berlaku. Tapi kalau kita tengok statistik dunia, 1 daripada 4 orang di dunia terjejas dengan kecelaruan mental atau neurologi at least sekali dalam hidup mereka. At least sekali. Lepas tu mengikut tinjauan Kebangsaan Kesihatan dan Morbidity Malaysia pula pada tahun 2015, 1 daripada 3 orang dewasa yang berumur 16 tahun ke atas di Malaysia menghidap beberapa jenis masalah kesihatan mental. Dan untuk put that into perspective, dalam bilik ni kita ada 4 orang kan. Maksudnya at least 1 daripada orang dalam bilik ni mempunyai masalah kesihatan mental. Dan it's very possible lah, di mana-mana kita ada pun, kita ingat sejak 1 daripada 3 itu bukanlah jumlah yang sangat kecil. Betul. Betul. Dan selain itu banyak orang juga bertanggapan bahawa kesihatan mental ini tidak sepenting kesihatan fizikal. Ini ada Nera cakap juga tadi kan. Ya, betul. Dan semua kita fahamlah, mungkin sebab kita tidak boleh nampak kesihatan mental tu, jadi kita tidak rasa dia important. Tapi tidak fair lah kalau kita sakit secara fizikal kita akan jumpa doktor. Tapi kenapa kalau kita sakit secara mental kita automatically takut mau bagi tahu orang? Mungkin lebih susah untuk kita explain kalau kita tidak nampak benda tu. Mungkin kita rasa takut orang ingat kita ni gila. Dan ada stigma-stigma macam begitulah. Dan yang paling last adalah itu ayat perkataan gila lah. Banyak orang diorang selalu bertanggapan orang yang ada masalah mental ni gila ataupun ganas ataupun unpredictable, semua macam tu. Tapi in reality bukan semua orang yang ada masalah kesihatan actually macam tu. Most of them are quite normal, are quite okay. It's just that dalam diorang punya otak atau minda tu ada rasa celaru sikit. Tapi tidak bermaksud diorang tu ganas. They just need, orang bilang help untuk apa ini orang bilang untuk dirawat semua tu kan. Dan macam mana pula dengan Russell? Berkenaan kita punya topik kesihatan mental ini tidak banyak dibicarakan, orang bilang diceritakan, dikongsikan oleh golongan belia. Kalau dari perspektif sebagai seorang belia lah kan Russell, apa pendapat Russell tentang faktor penyebab topik ini yang kurang dibicarakan dalam kalangan belia? Ya, bagi saya kalau bagi perspektif belia lah, saya rasa macam dia melambangkan kelemahan, dia melambangkan satu benda yang bikin malu bah orang bilang. Dan orang pun macam takut-takut mau share begitu. Tapi ini pun disebabkan oleh kita punya persekitaran yang tempat yang kita dibesarkan, di family ataupun di sekolah. Tiada yang mau cakap benda begini, di sekolah pun tiada. Jadi tiba-tiba datang ini term isu kesihatan mental, seorang pun yang macam yang mau percayakan ini benda begitu. Jadi saya rasa selain dari itu, itulah saya rasa kalau apa budaya masyarakat belia lah specifically yang selalu berpaling ke distraction ataupun yang untuk mengalih perhatian orang, contohnya budaya minum alkohol. Ini benda ni, ini saya cakapnya sebab saya pun minum juga. Tapi masalahnya orang terlalu menggunakan itu budaya itu yang melampau. Ini yang saya cakapnya melampau, minum yang melampau sudah sampai it's easier, lebih senang untuk buat begitu daripada untuk berdepan dengan realiti kehidupan. Tapi dalam masa yang sama perlu faham juga sebab kalau kadang-kadang seorang belia ni dorang rasa sangat berat kalau dorang berdepan dengan realiti dorang sendiri kan, kurang pekerjaan ataupun apalagi banyak benda lah, pandemik, lepas tu masa depan yang tidak berapa tentu, lepas tu climate change, banyak apa yang punya masa depan. Jadi macam kira alkohol ni macam membantu untuk mengatasi untuk semasa itu saja. Macam perlu juga, tapi dalam masa yang sama dia tidak sihat juga. Jadi itulah susah juga. Itulah. Lepas tu saya rasa dari segi isu tiada, itulah saya rasa itu saja. Ada lagi lah, boleh juga lah jawab Nina. Saya rasa boleh cakap pasal bila cakap yang pasal ini ni kan, dia di kalangan belia kan, ini kadang-kadang belia mau share sama parents, mau share sama family, tapi kadang-kadang saya rasa adanya satu culture toxic positivity,
daripada gratitude begitu. Jadi macam mana kita mau kasih beza toxic positivity dengan bersyukur. Sebab ini bersyukur ni kan saya rasa di Sabah kita mempunyai satu hadiah dari Tuhan lah begitu, a gift from God yang sangat bagus lah. Kita memang bersyukur, kita memang yang humble begitu. Tapi masalahnya kan ada dia punya dia punya jurang, ada dia punya gap di sana di mana sampai ada jadi satu benda yang toksik di mana contohnya lah saya bagi contohnya saya contohnya ini seorang perempuan kan dia sudah berkahwin tapi masalahnya dia selalu kena pukul di rumah, dia selalu kena abuse oleh dia punya suami. Lepas tu dia cakap tiapa lah saya stay sebab saya rasa macam ada lagi yang lebih teruk dari saya, ada yang sedang berperang sekarang, ada yang sedang banyak benda yang lebih teruk, tapi saya masih ada rumah walaupun saya kena pukul-pukul setiap hari. Jadi di sana kita nampakkan dia tidak ngam sudah. Sebab kalau bersyukur bukan maksud dia bersyukur yang begitu, tapi sebab itu dia bermaksud macam kita punya suffering, penderitaan kita tidak bermakna ya. Jadi macam perlu tahu dia punya cara mau kita punya perspektif lah terhadap kesyukuran begitu. Ya betul tuh Russell, thank you so much untuk perkongsian Russell dan juga Sharon. Dan ini kita masih lagi di bahagian 2. Okey kawan-kawan, sekejap lagi kita mau juga dengar perkongsian daripada Sharon dan juga Russell tentang kesan yang terjadi jika topik kesihatan mental tidak dibicarakan. Jangan pergi mana-mana. Coffee Cup FM, kita juga begini. Hai kamu orang, kembali lagi di sini bersama dengan saya Nera Kikiva di jam yang seterusnya, dan kita masih lagi di bahagian yang kedua ini untuk topik kesejahteraan minda anda penting. Untuk bahagian yang kedua, cabaran dalam menormalisasikan isu kesihatan mental dalam kalangan masyarakat. Dan soalan yang seterusnya, yang kedua ini untuk bahagian yang kedua. Kalau zaman sekarang ini kan walaupun dunia semakin berkembang pesat, tapi masih lagi ramai orang yang anggap topik kesihatan mental ini adalah satu perkara yang orang bilang tabu. Pada pendapat Sharon lah, apa kesan yang berlaku kalau topik kesihatan mental ini kan masih lagi dianggap sebagai topik yang tabu orang bilang. Kalau orang masih lagi tidak mau bercakap pasal kesihatan mental, maksudnya masih ramai orang akan suffer in silence, masih ramai orang akan tidak tahu macam mana untuk mendapat bantuan, dan paling macam mana masyarakat kita terjejas lah kan, kita mungkin akan nampak number kes-kes contohlah cubaan bunuh diri akan meningkat lagi. Dan sini saya mau ambil fakta lah daripada start pandemik lah 2020 dan hingga 2021. Sumber dari Polis Diraja Malaysia, diorang ada menunjukkan peningkatan daripada kes cubaan bunuh diri, dan kita sedang nampak trend di mana banyak orang, especially remaja, cara diorang deal with diorang punya stres adalah dengan cuba untuk bunuh diri. Jadi kalaulah kita masih meneruskan kita punya ketidakmahuan untuk tingkatkan kesedaran tentang kesihatan mental kan, kita masih akan probably nampak trend ini meningkat lagi. Dan itu tidak bagus lah. Kita tidak mau benda begini berlaku lagi kan. Betul. Nanti apa yang akan jadi dengan orang bilang generasi-generasi muda yang akan datang kan. Ya. Jadi apa pendapat Russell juga, apa kesan yang Russell nampak lah yang terjadi kalau di sekitar Russell tu kan apabila topik kesehatan ini dianggap sebagai tabu juga? Ya, saya rasa itulah macam Sharon cakap tadi. Mungkin saya boleh tambah juga. Itulah dia punya kitaran keganasan tu kan, dia akan diteruskan ke generasi seterusnya. Dan bila dia begitu kan, kita tidak akan pernah maju, kita tidak akan pernah keluar dari kita tidak akan pernah macam healed, tahu kah, macam sembuh. Sembuh. Sebab semua ini berpunca daripada yang sebelum-sebelum ini lagi. Jadi itulah macam saya cakap tadi, belia ni ialah macam sebuah jambatan. Kita ni macam jambatan, sangat penting tapi sangat berat. Tapi macam kalau mau tengok secara global,
sebab belia sekarang lah yang perlu, yang generasi sekarang yang perlu apa, perlu kena jaga. Yang semua pun perlu kena jaga juga. Tapi maksud saya kalau tidak terjaga, ekonomi negara terjejas, karena tenaga pekerja terjejas disebabkan kesehatan mental yang terjejas juga. Jadi dia akan berterusan saya semua. Dia akan makin mundur, makin turun, makin teruk lah. Ya. Ya, betul itu. Dan untuk pandangan Sharon pula kan, apa langkah yang boleh kita ambil ataupun dimulakan untuk kita menormalisasikan topik kesehatan mental supaya ini topik dia menjadi topik yang tidak lagi orang bilang tidak asing, tidak lagi janggal ataupun rasa macam yang ragu-ragu untuk kita bicarakan dalam kalangan masyarakat kita. Antara satu yang kita sedang buat hari inilah kan adalah untuk inisiatif kesedaran awam. Dan kita buat talk macam ni supaya ramai orang boleh dengar dan start untuk faham tentang kesihatan mental, bukan saja diri sendiri tapi orang di sekeliling kita. Selain itu juga kita boleh fokus kepada pendidikan, macam Russell cakap tadi kan. Mostly sekarang yang penting adalah golongan belia atau golongan yang lebih muda untuk tahu tentang trend yang sedang berlaku. Dan diorang kena fikir apa yang saya mau buat sekarang, antara saya ubah ataupun saya teruskan trend ini. Jadi pendidikan adalah antara satu langkah yang paling penting untuk memahami masalah kesihatan mental, dan ini kita perlu fokus kepada mendidik community, majikan kita, sekolah paling penting, dan siapa-siapa saja yang berada di tempat kerja untuk mengubah sikap diorang terhadap penyakit mental, especially yang masih ada salah faham, yang masih ada stigma, masih ada diskriminasi ni, kita perlu beri diorang pendidikan dulu. Ya, pendidikan sangat-sangat penting kan. Kalau Russell pula, apa cara untuk menormalisasi ini topik dalam kalangan belia ataupun kawan-kawan sekeliling lah? Ya, jadi kalau macam di kalangan belia atau orang rakan kan mau kasih start itu, ini topik pasal kesehatan mental. Saya rasa macam paling simple saja ialah macam start sharing, mula berkongsi. Share, express yang sebenarnya saya tidak suka sebenarnya apa yang terjadi tadi. Sebenarnya apa yang terjadi sama saya selama ini saya tidak suka begitu. Contohlah, kasih express saja. Lepas tu macam dalam masa yang sama ada refleksi di sana. Lepas tu mula menjangkau ataupun reach out sama kawan-kawan, sebab kita tidak tahu siapa yang macam kena cakap tadi, dia macam invisible bah, dia halimunan ini nampak orang paling happy, paling kuat ketawa, paling bersorak yang paling jajal lah punya orang, tapi paling bising lah. Tapi lepas tu dia tiba-tiba the next day dia yang bunuh diri. Jadi macam ataupun dia yang cubaan bunuh diri. Jadi macam dia mengejutkan ramai orang. Jadi kita perlu start menjangkau rakan-rakan lah, reach out sama kawan-kawan. Mula bercakap pasal realiti kehidupan. Tapi dalam masa yang sama kita perlu juga berhenti untuk judging ataupun menilai orang lain, menghakimi. Sebab ini benda ni kalau dia ni toxic ni tingkah laku yang toxic ni kan, kalau dia spreading, dia berleluasa lah begitu, kecenderungan orang itu untuk mau share ataupun mau kongsikan terus hilang terus. Lepas tu stop di sana, lepas tu terpas pergi perhubungan lain lagi mana-mana lah. Jadi berhenti untuk menghakimi, sebab dunia ini terlalu kompleks sudah untuk kita mau hakim orang. Ya, betul. Dan saya rasa perkongsian hari ini dapat disampaikan bukan saja kepada orang bilang orang-orang warga-warga yang senior, tapi juga kepada generasi-generasi muda, dapat sampai bukan saja dari ke telinga tapi di hati juga. Dan harap-harap kita pun dengan perkongsian pada hari ini dengan topik yang kita telah bincangkan, yaitu kesejahteraan minda anda penting, dapat membuka hati, membuka mata bahawa kesihatan mental itu adalah sangat-sangat penting untuk setiap individu. Dan sebelum kita mengakhiri kita punya program ini kan, sempena Global Wellness Day pada bulan Jun, apa pesanan
Sharon dan juga Russell mau sampaikan kepada masyarakat di luar sana? Mungkin boleh mula dari Sharon dulu. Okay. Seperti yang kita bincang tadi kan, walaupun masalah kesihatan mental atau topik kesihatan mental ni masih tabu, kita ada jugalah nampak peningkatan tentang kefahaman kesihatan mental, especially in the past 2 years lah. Ramai sudah orang masih bercakap atau faham tentang masalah kesihatan mental, tapi kita belum lagi perfect. Kita masih perlu teruskan, kita peka, kita prihatin dan kita try ask around, macam Russell dah cakap, kita reach out kepada orang, kita punya keluarga atau kawan-kawan, dan antara langkah-langkah yang kita boleh ambil lah adalah kalau orang share sama kita masalah diorang, kita ambil dengan serius dulu sebelum kita judge diorang, sebelum kita buat kita punya own assumption, kita ambil dengan serius. Lepas tu kita meluangkan masa untuk mendengar diorang punya isi hati, mendengar bukan untuk bagi advice tapi mendengar apakah kesakitan diorang. Lepas tu kita tidak memperlekehkan masalah diorang, jadi kita tidak cakap benda macam oh kecil saja problem kau, oh sikit saja batu, stres saja batu, stres kejap batu. Kita tidak bagi sentences yang macam ni. Kita menunjukkan empati dan mengelakkan sikap menghakimi. Dan paling penting, kalau kita rasa kita tidak boleh membantu diorang, kita galakkan diorang untuk reach out kepada bantuan profesional. Dan di sini saya mau bagi tahu semua orang lagi lah, memang ada bantuan profesional. Kita boleh cari counselor pelatih macam Russell ada share, counselor di hospital, counselor di university, ataupun kalau betul-betul tidak tahu, banyak inisiatif online program yang ada juga. Ya, betul. Thank you so much kepada Sharon. Dan untuk Russell pula, apa pesanan yang Russell mau sampaikan kepada masyarakat di luar sana? Ya, kalau saya punya pesanan ialah janganlah kita menghukum diri kita sendiri kerana apa yang berlaku kepada kita atau apa-apa keputusan yang kita buatkan, dia bukan salah kita. Sebab kita telah berjuang selama ini. Mungkin kita buat benda yang tidak patut, mungkin kita kuat merokok, kita buat sesuatu yang sangat jahat, kita ambil dada, kita buat apa-apa yang orang yang cakap sesuatu tu sesuatu yang jahat. Tapi kita mungkin bagi saya lah, kita buat semua itu sebab itulah cara kita mengatasi masalah-masalah kita pada masa itu. Dan kita tidak perlu hukum atau terlalu menghakimi diri kita yang apa kita punya masalah ataupun keputusan yang kita buat di masa lalu itu. Jangan terlalu fikir sangat, kita tengok ke masa hadapan. Dan kerana apa-apa pun kan kita manusia biasa saja bah. Kita buat salah, dan yang penting di hari yang seterusnya we try to be better lah begitu. Jadi ketahuilah yang kamu bukan keseorangan, dan masih ada banyak lagi orang yang dalam dunia ni. Kalau betul-betul yang lonely sudah, keseorangan dan betul-betul tiada harapan sudah, kan mesti ada lagi yang boleh masih ada cahaya lagi, sikit lagi. Jadi jangan putus asa lah, dan teruskan berjuang untuk kesehatan mental yang baik lah. Thank you so much Russell dan juga Sharon. Dan sebab sudi meluangkan masa bersama dengan Nera pada hari ini, dan saya harapkan ini sharing dapat memberi kesedaran yang orang bilang yang lebih meluas lah kepada masyarakat di luar sana. Dan yang paling penting kan diri kita ni kan sangat-sangat berharga. Jadi kita sayangilah diri kita, jagalah kita punya kesehatan mental. Tidak kisahlah kita mungkin dari umur berapa muda sampailah ke umur yang senior kah. Sebab diri kita sendiri ini kan orang bilang kita kena jaga dengan sebaik-baiknya, apalagi mental kita dan juga kesehatan fizikal. Dan apa-apapun, thank you so much Sharon, and thank you so much Russell untuk hari ini. Dan saya harap kepada anda di luar sana dapat kasih kongsikan kita punya temu bal pada hari ini. Boleh share kami punya live juga di kepada sesiapa, your friends and family. Dan harap-harap kita dapat berjumpa lagi. Mana tahu kalau mungkin ada apa-apa diskusi lagi kah bersama dengan Sharon dan juga Russell. Dan kita terus berada dulu seketika. Jangan merampi mana-mana. Kopi FM, kita juga begini.